Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwakany'a Akenya ĩũlũ wa ũteti wa mũaanĩko ũla ũendeee kũvuĩwa nĩ amwe ma ateti na kwenda ene nthĩ masisye mũno ngalama ya mĩkalĩle na maũndũ angĩ ala meũkwatany'a Akenya. Aineena ũmbanonĩ wa kyama kya Jubilee kaunti ya Kiambu, Uhuru ĩngĩ nĩwakany'a ateti ĩũlũ wa ũneeni wa kũthothea aiweta kana nũtonya kũete ithokoo ta ila syakũsĩĩwe ĩtina wa ũnyuvani wa mwaka wa 2007. Titus Makau nũkũelesya. Aineenea kũya Kiambu, Uhuru nĩwamenda atongoi ma Kenya kũneenea maũndũ ala matonya kũmũtethya mwene nthĩ o ũndũ ũmwe na kũete maendeeo. Aiweta maendeeo aa nĩmo matonya kũete ũũmwe, ĩndĩ ti kũneena ndeto sya kũaany'a mbaĩ na sya kĩvũthya. Musimame kama Wakenya. Musimame kama watu ambao wanapenda nchi yao. Ama ni namna gani, wenzangu? Na hata hawa viongozi nawaambia, hakuna haja, kwa sababu hiyo ndiyo njama. Ati mtu aseme, mwingine akasirike ndio aseme. La, wacha waseme na watusiane vile wanataka, kama hiyo tu ndio wanajua. Nyinyi nyamazeni, uzeni sera. Muuze sera. O ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ndeto sya silikalĩ ite na meko, aiweta kana ene nthĩ meenda maendeeo, ĩndĩ ti mawatho mathei. Msiingizwe ati mvutwe, mwanze kuongea mambo ambayo hayapo. Ni tuongee yale ambaye tutatenda, yale ambaye tutafanya, yale ambaye itatoa Wakenya kwa shida mbalimbali ambazo wako nazo. Hiyo ndiyo haja yetu, hiyo ndiyo mwelekeo yetu, hiyo ndiyo mwongozo wetu. O ĩngĩ nĩwamenda ateti ma mũika kũtwaĩĩsya ũteti wa kũete ũsũngĩo wa mathĩna kwĩ ene nthĩ na kũneenea maendeeo kw'oka. Na nyinyi vijana ambao mnatafuta uongozi, tafuteni uongozi kwa njia ya kueleza vijana wenzenu vile mtawabadilishia maisha, vile mtawapatia kazi, vile mtatengeneza mitaa yao, vile mtashirikiana na wao waweze kuwa Wakenya ambao wanajivunia na wanafurahia nchi yao. That is all we need, my friends. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Titus Makau.